Menter cymdeithasol di Antur Stiniog. Nathon ni sefydlu nôl yn 2007. A'r bwriad ydy datblygu'r sector awyr agorad a twristiaeth diwylliannol yn ardal Bro Ffestiniog. Gathon ni gefnogaeth 2,000 o bobl lleol tuag at bwriad a mentar lle. A wedyn ers yna mae pethau wedi mynd o'n erth i nerth. Wel, y nod ydy, da ni yma'n Llychwedd a da ni'n adeiladu llwybra beics o fama. A dim dyna di'r nod yn y pen draw, y sparc ydy hwn, y sboc gyntaf yn yr olwyn os licio di ddatblygu'r ardal. A wedyn fydd y llwybra fama yn gwneud revenue a fydd unrhyw profits da ni'n neud yn mynd yn ôl i mewn i mentra cymdeithasol eraill, unigolion, boed hynny yn amgylcheddol neu yn gymdeithasol neu be bynnag. Y gweledigaeth hir dymor, swn i ddeud, ydy, dwi'n mynd i'r rantio yno, mae yna 45 o canolfannau awyr agored yn Gogledd Cymru. 2 sydd o dan perchnogaeth Cymreig. Mae yna'n bonkers, cos yn y 60au, 70au, bobl yn dod yma i fwynhau, setlo, oedd awdurdodau lleol o Lloegr yn dod yma sefydlu canolfannau awyr agored. Da ni eisiau chwildroi hyn. Da ni eisiau creu academi neu canolfan awyr agored yn Ngogledd Cymru, un Cymreig efo ethos iach Cymreig. A dim fod yn caeedig o gwbl, gwahodd bobl yma a gwneud iddyn nhw fwynhau. Dim wneud iddyn nhw fwynhau. Fama fydd y canolfan ymwelwyr. A da ni'n isio darparu gormod o fama, fydd yna lle olchi beics, lle i gael panad, lle i gael Twix. A wedyn, da ni'n isio gwerthu gormod yma, da ni'n isio hyrwyddo blwyna yma. Fydd yna trel, beicio yn mynd fforma, a lawr i ganol dre blwyna, cos da ni isio blwyna elwa o'r holl cynlluniau blwyna a'i bobl.